Dayen ifuk fell-ak lḥif, tewwḍeḍ ar wayen i tebɣiḍ. Dayen ur k-d-iqqim uɣilif, imi deg usirem-ik teqḍiḍ. Lḥal iḍher-ak d uḍrif, deg ubrid-nni i tewwiḍ. Ma tenniḍ yeqqur wasif, gma-k yewwi-t tettwaliḍ. Xuḍi telliḍ ɣef rrif, tesliḍ-as ma yettɛeggiḍ. Xuḍi amrar teṭṭfeḍ ɣezzif, acu d ssebba mu s-tefkiḍ? Wissen ul-ik ma yesḥissif, di twaɣit-is mi t-teǧǧiḍ. Wissen ma deg-sen i d-iggura nnif, neɣ yella anda akken ur tebɣiḍ. Terriḍ awal d taɣawsa, i yis tezgiḍ turareḍ. Yeffɣent-ak-d tfexsa, ulac anda ur tesrewteḍ. Mi teffɣeḍ am umeksa, ur d-tuɣaleḍ am ma tcerheḍ. Ɣas wid ur k-id-nesteqsa, tɛeggbeḍ-ten mi n-tkellxeḍ. Gma-k i usemmiḍ yensa, yerǧa melmi ad tesburreḍ. Amek i d ak-tga tasa, di texnact ma akka tzedleḍ? Menyif iḍelli neɣ ass-a, acu i ibeddlen mi tbeddleḍ? Tgiḍ nnuba ar tullsa, tettberriḥeḍ deg-i teccḍeḍ. Ah, yesḥissef wul ɣef tifrit, mi truḥ d asfel ur tt-nuklal. Xas ma later-is nḍfer-it, aḍar yegguni teccal. Wid yeɣran di talwit, ifuk ccwal neɣ mazal? Mlet-aɣ sser-is nzegl-it, yak am nekkni am lmal. Sefrut-aɣ-d ddunit, ay iqerdacen n wawal. Lejnan lburr iwerret-it, irgazen rran-ten d uffal. I yettuɣaḍen d taqbaylit, yal taluft ɣur-s temmal. Ur yelli lɛib-is tugi-t, ma akka deg-s ḥeṣlent tuẓẓal. Ur yelli lɛib-is tugi-t, ma akka deg-s weqɛent tuẓẓal.